Tapi sebelum ada talaksanakan te mintu-mintuna na anta kipa. Tuhan, kita berdoa mohon penyertaan Tuhan sepanjang kegiatan kita pada pagi hingga malam nanti. Marilah kita berdoa dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Ya Tuhan Allah kami, kami menghadap Engkau dan bersyukur kepada-Mu karena Engkau telah memberikan kami hari yang demikian baik ini untuk melanjutkan kegiatan katongkonan. Seluruh kegiatan kami menyertai kami, kami boleh berharap bahwa semuanya berjalan dengan baik dan sesuai dengan kehendak semua saja yang ikut serta ambil bagian dalam kegiatan pada pagi hari ini hingga sore nanti. Dan semoga semuanya yang kami lakukan ini menjadi pujian bagi kemuliaan kebesaran nama-Mu. Di dalam Yesus Kristus, Putra-Mu, Tuhan dan Pengantara kami, yang hidup dan berkuasa bersama Bapa, Putra, Roh Kudus, Allah sepanjang segala masa. Amin. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Dikua kenna mangka nasangmo bai ditunu dolo tamane tinggoro, ma'tinggoro. Tantumo la tatunu. Apa iatu sambao masiari ke maleki' mia namane dipapandanni bassi Mataram. Jadi iate allo 12, iatu pirang allomo pura lendu', 11mo tu tedong mate. Jadi, inde bapa, kada kumua ko, kami pa'pedullammo tu baimmi, tu Kumua iatu tedong la tama tondok sola gereja la diuangkan. Masing-masing, baik untuk persembahan ke gereja maupun untuk sumbangan ke tondok. Soal proses penyerahan, karena teknologi canggih mo totemo, bainna lewat transfer saja. Susi duka tu kita la mengkarang lan tangnga dauki', supaya na mala'bi' lumingkanna te sara', na melo koordinirna te mai pengkarangan lan tangnga. Jadi, iate tedong mintu' 26. 26 mintu' tu tedong. Matena 24. Iato da'dua, oh, iamoto diuangkan seharga kerbau. Persembahan ke gereja. Kupatarru' pi to tentang hal yang satu. Untuk supaya melo terkoordinir melo te pengkarangan lan lu tangnga. Den atribut inde la tapake berupa bayu. Yang kupokada tu sanganta, tamale mai ta ala. Sia Pong Arjun. Soga. Oga, tutup mate. Bersama monitor. Enak. Oke. Lagi, lagi, terus, terus. Pong Yola, Kondoran. Terus. Terus. Lagi. Kepala dari Kondoran ini tuh. Pong Yola. Lagi, lagi. Hei. Pong Randy. Angkat. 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 Angkat, Ri. Pong Kiki. Oh, ini Bu Susi. Action. Taruh, taruh berdua. Anu, la melapor duka ya, ini mau baik tangke suruh toh. Iatu manna pinggoro to bena, da'dua. Iya. Mama Kembar satu. Mama Kembar satu. Berli. Berli. Belakuan kuasa ini tedong. Lumayan, bos, nih. Kan tu biaya eksekusi senilai 200.000. Jadi, yang merasa tedongna ditinggoro, saekomi umbai inde inan panitia. La naeksekusi to Sengkaraga te nanai sia Tuan Pastor dulu. Jadi, pasikitanan bangmi to. Mane pitu tedong tu sae manasetor tu biaya eksekusi. Misa, karua. Mama Kembar mangkamo. La bertanggung jawab komi penuh bagi eksekutor. Susi duka tu umporiong, la mipemanda-mandai tu. Terus, kita io mai salian, oh ya, ke kita nanti Toraya biasa bang. La tajagai melo tu kaleta. Ambil tempat yang agak aman. Ambil di ketinggian ya. Lussu mane nanti kerbau lepas. Jadi tolong ambil tempat yang aman untuk mengambil dokumen. Apa Rahman? Minta ulang dia. Weh, meteba-teba tiro le. Iya, to eksekusi, Bang. Tedongna Bapak. Yuk, maju. Dua moto tu bena ke mangke te. Dianu. Andai ya. Kira lah. Mana Ruben, Cak? Raya. Tapi tarik, oh, tarik dia. Oh, na ditolio iya kita nama. Ropi yang banyak. Kalau mau siap. Berikutnya. Merah masuk, tarik. Benny, biar lebih kondok. Satu, dua, tiga. Terus, terus. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Nona Komandante, Bandung 3. Ini beli pokokmu. Biaya eksekusi ya, yang menimangkan. Tapi ini tarik. Tontong misa' io barako tedong. Si Marno pake. Tabe' lako podiatanna toda, bela susi te. Iate tambuk tedong lallu. Te io pendokeran saba' nalan-nalanna Puangna dao. Mbainna bisa nalai mo lammai nalai ambasi daripada malotong langke lambangi. Oh, iami tasituri, iami ya. Dulu to, tedong posena. Dului, dului. Bener tu. Oh. Mbas sampan itu, ke tedong mararang tambukna inde. Alai lammai. Iate. La disorong rekke Sibunuan, rekke keluarga rekke Sibunuan. Maleleng dulu. Jadi keluarga dao mai Sibunuan, inde kita alai lammai tangnga. Kita mau mampasikitanan ni to. Lentek tedong. Kita mau mampasikitanan ni dulu. Ya memang kan ire to kamu to pasa' da lapor pi mai pira lantas ulang itu kira-kira. Mantap. Siapa kabayanna? Si Om Dania. Sia anakna, sia Papa Amar. Anakna Adi. Sia Pong Akler. Sia Nene Ical. Sia Pa Imang. Sia Papa Dian. Sia Nene Cici. Oh, iya to, iya. Pokok iya to dan lulanganna kondoran, kontrol melo pintu to, pasalang. sia Tanta Gue. Sia Puang Adam. Oke.